Dari kontingen pencak silat tangkap, mohon mempersiapkan diri dengan salawat untuk nantinya bisa hadir di keluarga. Sekali lagi, panggilan nomor 124 atas nama Fatimah dari kontingen Sinjai Selatan berhadapan dengan Suci Ramadan dari kontingen pencak silat tangkap, segera mempersiapkan diri dengan satu waktu terlebih dahulu. Setelah itu baru keluarga untuk tanding. Kemudian panggilan nomor 125 atas nama Tri Nurmila Ilahi dari kontingen Perisai Putih Makassar berhadapan dengan Anita Wai dari kontingen Persaudaraan Setia Hati Teratur. Segera mempersiapkan diri ke langsung keluar terlebih dahulu. Sekali lagi, panggilan partai gelanggang dua yang dipindahkan ke gelanggang enam atas nama Tri Kurnia Ilahi yang awalnya tanding di gelanggang dua, pindah ke gelanggang enam atas nama Fitriani Putri dari kontingen PSI Mamuju Makassar. Berhadapan dengan Putri Andayani dari kontingen PSI Makassar. Mohon untuk bisa mempersiapkan diri dengan satu waktu terlebih dahulu. Sekali lagi, panggilan kepada Fitriani Putri dari kontingen PSI Mamuju Makassar. Berhadapan dengan Putri Andayani dari kontingen PSI Makassar. Segera mempersiapkan diri langsung keluar terlebih dahulu. Baru keluar untuk tandingan. Panggilan untuk gelanggang satu, partai 124. Bapak Saifullah, satu, dari TS Pumas, segera mau keluar. Lagi panggilan untuk partai 124, Bapak Saifullah, dari TS Pumas, nomor 47.